Lero pa Nyasa VoiceBox, Bambo Zubeir Muhammad Hassan akulankhula ndi mtundu wa Amalawi kunena kuti tsiku limene Amalawi tidzatenge voti yathu ndikupereka ku chipani cha United Democratic Front, udf, komanso mtsogoleri wa chipanichi wolemekezeka Bambo Atupele Muluzi ndi tsiku limene ifeyo ufulu wathu wa ndale komanso ubwino wa voti yathu udzaoneke. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti nkhani imeneyi Bambo Zubeir Muhammad Hassan ayitambasula bwanji ndipo akayimaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ah, mwaswera bwanji mabwana anga olemekezeka pa group lathu, group la anthu akuluakulu kwambiri, group limene limayimirira dziko lonse la Malawi, group limene anthu ambiri akamafuna kuti amve chilungamo, group limene amalithamangira kuti akamveko chilungamo, ndi group lokhalo limene lili la muvi wa chilungamo, limene atsogoleri ake ndi anzeru okonda dziko lawo komanso ndi anthu amene amakonda anthu anzawo, nzika za m'dzikomo, amene amafunitsitsa kuzichotsa nzika za dziko muno ku mdima ndi kufuna kuzipititsa ku kuwala. Anthu amenewo ndi amene anakhazikitsa group la Muvi wa Chilungamo. Amenewo ndi olemekezeka Brother Matemba founder komanso comrade komanso oleme wachiwiri wawo Mr Abdul Sheikh amene anthu ena amamutcha doctor, ena amati professor. Anthu onsewa amene atsagana ndi maprofesa okhaokha pakali panopa. Ndiye pali olemekezeka J Nseka, D, Brother Nsekadala, JB Sekadala, komanso pali olemekezeka brother publicity secretary athu amene ali Musa Abdullah komanso Jafari Musa Maini, komanso olemekezeka brother Sam Yawo, komanso mwini wake ponyadira amati amuna 6 mwa mamuna mmodzi, ukulemera tu umenewu. Komanso olemekezeka athu Gogo Peter, DW Gogo Peter Mtalika TV, komanso olemekezeka athu anemu anga Brother Muhammad amene mwachidule iye mwini wake ponyadira amati mwana wa mayi achitenji, komanso olemekezeka Gogo Ishu, mwini wake amangoti Gogo Ishu, komanso olemekezeka olemekezeka athu ambiri a MK kani ya MK, olemekezeka Brother MK, komanso ndi olemekezeka nonse, ndi olemekezeka nonse amene ndakuyiwalani pokutchulani mayina anu, amene inuyo munachigwira chimodzi kuti na ifeyo zakaduka ayi, zocherana ndale tokatoka ayi, komanso tikhala pa chikondi komanso tifungatirana kufikira tsiku lina dziko la Malawi mudzatuluke chilungamo, mwana wa Mmalawi na azalidyerere dziko lake ndi kumasangalala ngati mmene amasangalala azinzathu ena Burkina Faso, Niger, Senegal, Tanzania, Botswana, Namibia ndi maiko ena otero amene akutsogozedwa ndi anyamata. Anyamata inu nonse pa gulupu pa Muvi wa Chilungamo, kuphatikizaponso sindingayiwale Auntie Janet Magwira, nonse amene mumapezeka pa gulupu pa ku Malawi, tinene kuti South Africa, dera lina lilonse limene ilo mumapezeka, komanso ndi amene tili ku Malawi kuno, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, amene timamvera ma audios amene amatuluka pa Muvi wa Chilungamo, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, popanda kuyang'ana chipani, popanda kuyang'ana chigawo, popanda kuyang'ana mtundu, kungodzitenga kuti ndife Amalawi amene timafunitsitsa dziko lathu kuti tsiku lina Mulungu adzatipatse mtsogoleri wokonda dziko lake, wokonda anthu a mdzikomo, tonse pamodzi ndi kumakhalani limodzi, popanda wapamwamba, popanda wapansi, posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu kapena chigawo, tonse ndikumayang'ana pamodzi ndikumadyerera limodzi, titayidziwa Ntchito ya voti yathu, kuti kodi voti yathu timafuna itatipangira chiyani? Tikadzayipeza answer imene ife timakhalira ncholinga chimene timakalembetsera voti ndi kukavotera, ndi cholinga choti voti yathu tikufuna idzatipindule chiyani, tikadzachizindikira kuti chimene chocho chidzapezeka mwa Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, ndi pokhapo pamene Amalawi tidzadzimbe lokoma, tidzangoti amen. Timachedwa kuti, timachedwa kuti, timachedwa kuti? Nthawi imene kuti Atupele Muluzi akutikhuthulira zitukuko, akutikhuthulira chimwemwe, komanso chosayang'ana mtundu, chosayang'ana chigawo, chosayang'ana chipembedzo, koma kungokhala chitukuko cha dziko lonse, chofalikira dziko lonse la Malawi. Amalawi tikunena kuti timachedwa kuti, timachedwa kuti, timachedwa kuti? Nthawi yokhayo ndi imene Malawi adzadzimbe lokoma. Kumene kwako ndi kumene olemekezeka mabwana athu apa Muvi wa Chilungamo, ndi kumene amafuna Mmalawi wina aliyense atapitapo kuti akakhale pa chimwemwe chimene chocho. Ndiye amatiwunikira tsiku ndi tsiku akatundu amene ndawatchula aja. Ine ndiye ndabwera kudzapatsa moni akatundu amene aja. Amalawi, mwakhulupirira anthu aja, amatiwuza zoona ndipo amatiwunikira zoona, amatipatsa chimwemwe. Tiye tiakhulupirira anyamata pa Muvi wa Chilungamo, tizamvera akafuwefuwe. Akafuwefuwe ndiye mwaona kale akuombesani khoma. Ulendo wa Boni Kalindo ndiye akuombesani khoma. Ulendo wa Bakili Muluzi TV ndiye akuombesani khoma. Ulendo wa Mtanyiwa ndiye akuombesani khoma. Mpaka nawo kaoka achina ake ayamba kulumana-lumana. Ulendo wa Lighton Mangochi, ulendo wa Salo, akuti akinka ena akenso ati aprofesa kinka, kuphatikizaponso mukuti akuti ndani awa, amuni anane radio lomwe lero onse aja mukuwaona ayamba kulumana-lumana, akutitukwa boma limene iwo padzana amalikweza mu mtengo kuti iwowo nkumati lizidzapasa chakudya. Lero onse aja chiyembekezo chimene amayembekeza ku DPP chakanika kuti chafikire. Lero akungoyambana okhaokha, kumangotukwanana, kumangonyozana ndi boma lawo limene iwo amaliyika pa mpando. Koma chonsecho eti ulendo wachina Batemba amatiwunikira, ulendo wachina Samini yawo amatiwunikira, ulendo wachina JB Sekadala amatiwunikira, ulendo wa brother Sheikh wanga Abdullah amatiwunikira, koma wonse amatiwunikira amene ndi achulaja. Koma ife kudzamva kwathu lero chimwemwe chathu, lero voti yathu ija yasanduka chisoni chathu, voti yathu ija yasanduka chisoni chathu. Koma tiwotiuza inu munalipo, sitingakunamizireni. Koma ife timamvera anthu abodza ndi akuba. Ulendo wachina Boni Kalindo amene omwewo timadziwa kuti adalichotsa boma la Peter Mutharika wa uyo uyo womwewonso ndi amene timawamveranso kuti tibwezerezenso boma la Peter Mutharika, kuti ndi amene angatibwezere chitukuko. Sizoona, sizoona, Amalawi, sizoona. Koma popeza ifeyo chabwino timafuna kuchisandutsa kukhala choyipa, choyipa timafuna kuchipukuta kuti chikhale chabwino, ndimene tinawatengera apita Mutharika ankati timadziwa kuti ndi munthu woyipa, ndi chipani cha DPP ndi anthu akuba, ndi pamene timatenga kuwayikazo mboma. Pamene wabwino ngati Atupele Muluzi amene amabweza mfundo zabwino zogwirika zotiunikira, komanso kupatikizaponso anyamata pa Muvi wa Chilungamo amene amathandizira mbali inayi. Koma ife Amalawi tinachitenga ngati anthu amene amalankhula chilungamo ndi akutinamiza, koma amene amalankhula mabodza ndi amene timawamvera. Lero misozi, lero ifeyo misozi lero ife chisoni. Amalawi tsanje tuchitimangodada tichinji chisoni. Thumba la fetereza la munthu mmodzi, ine ndili kwankuno ku Malawi, ndikuziona ndi maso anga, thumba limodzi la fetereza akugawana anthu 10, 2 kgs, 2 kgs. Ena anu ma social media mu mukudziona akutumizirani mafetereza otsika mtengo, amatinamiza 4 bags, 4 bags komwe lilonse, nkumati adadi akuti azapanga 4 bags, 4 bags komwe lilonse, aSamia Sulamani zija alero amene nkumati asupika ku Nyumba ya Malamulo, akuluakulu, lonseliya ndi bodza. Chodabwitsa, angakhale boma la DPP likutinamiza moteromu, kutipweteka moteromu, kutipa moteromu, koma atundziwa muno muli apaki angosanga kukhala chete, muli anthu amene amateteza dziko lawo angosanga kukhala chete, komanso kuti muli majaji angosanga kukhala chete. Koma Mmalawi akuvutika. Mmalawi akuvutika kona to kona. Koma atu zonse zino, mabwana anga opa Muvi wa Chilungamo, mmatiunikira ndipo mmatiuza. Ndiye ine kwa lero lino ndikusiyeni m'manja mwa Mulungu, inu anyamata nonse apa Muvi wa Chilungamo, kuti ntchito yanu imene mwanakhala mukuigwira kuchokera pamene pajodzafika mpakana pano, imene mukuigwirabe, timpembe Mulungu kuti ntchito imeneyo muzayisire padera. Ndithudi, chimwemwe cha Mmalawi chikubwera posachedwapa. Chimwemwe kapena chisangalalo cha Mmalawi chikubwera posachedwapa, posatira mfundo zanu za inu anyamata apa Muvi wa Chilungamo, amene inu munasanga kulikonda dziko lanu ndi kumkonda Mmalawi wina aliyense, Nsanje, Tuchitima, Nkhotakota, Mchinji, popanda kuyang'ana chitundu, chipembedzo kapena chigawo. Ndikuwuzeni lero lino, mfundo zanu ziyamatiunikira zija ndi zimene lero Malawi muno aliyense akuvomerezana nazo. Mfundo za Atupele Muluzi lero Malawi muno aliyense ndi zimene akuvomerezana nazo. Tidayesa nkokoma pozadziwa kuti tikukagwira kudzenje, koma iti otiuzana alipo, koma mmakutu mwatumu, pozitengera ku utundu, pozitengera ku chipembedzo, azibusa akutinamiza kuti koma wathuyu, koma wathuyu, lero zatipititsa malo wolakwika. Sitimadziwa kuti m'machalichi, m'mizikiti mumazungulira matumba a ndalama pofuna kuwasokoneza anthu maganizo. Lero chilungamo nkuchikwirira poteropo, nkukatenga boza nkuliwika poyera kuti likhale ngati choonacho. Lero Mmalawi kwake nkulira. Thumba la fetereza limodzi akugawana anthu 6, matumba 4 a fetereza aja lero kulibe. Koma tionsewa amene amatinamiza zoti azatipasa fetereza 4 bags, 4 bags wa, ngakhale tsiku la debate anakana kupita ku debate iko, mantha kusowa choti akalankhula chiyani. Alibe chokalankhula chifukwa mabodza awo anatha. Koma anachiona cha nzeru kwa iwo, ulendo a Sameer Suleman ndi ulendo apita Mtalika, kuti koma azipita pa stage ndi kumawanamiza anthu, "Ife tidzakupasani fetereza 4 bags, 4 bags," angakhale sitidapite kukasayinira ku debate kuti tikapereke maujeni matichani, tikapereke manifesto athu, koma tizingopita pa nsewu kumakanamiza Amalawi. Izi ankazipanga pofuna kuti azapeze njira yokanira kuti Amalawi sidalonjeze chilichonse, tidasayinira pati. Ndi chimene tiwo aja ankapangira plan ija yoti azapita kukaonekera ku debate. A DPP ndi a MCP ankaopa, analibe mfundo, analibe chipulumutso chilichonse choti Mmalawi atha kumpulumutsa kudzera pa njira iti, analibe. Ndatupereka amene anali ndi njira yompulumutsira Mmalawi, podziwanso njira imene angadzere pokampulumutsa Mmalawipo. Koma Malawi sitidamvere mfundo za Atupele Muluzi, tidamvera mfundo za anthu akuba a DPP ndi utsogoleri wawo wa Peter Mutharika. Angakhale anthu ochuluka dziko muno azipani zosiyanasiyana amatiuza kunena kuti tidzayerekeze kubwezeretsa makololodwe olavulalavula, kubwezeretsa mkamwa amabweretsa matenda, amatiuza choncho, tidzayerekeze Amalawi makololodwe olavulalavula kuabwezeretsa mkamwa amasanduka matenda. Izi amatiuza amuvi wa chilungamo, izi amatiuza atsogoleri a zipani, kupatikizapo kuyambira Odya Zake Alibe Mulandu, anankhumwa, akabambe, ulendo ambiri. Koma Amalawi sidamvere. Lero kuzamva kwathu kuja nkhwangu tikumva lero, nkhwangwa ili mutu. Amalawi tidzawonjezanso kuyimbira fiti m'manja poiona pulipuli ndi mmene mmene ikuvinira, nkumati njovina bwino, bwerani, ndiyo bwerani yomweyo, bwerani yomweyo, pamene osadziwa kuti chilombo chota anthu masati, chodya nyama yosaphika. Kuipa mtima. Lero ndizi mavuto onse amene tikuwaona ku Malawi kunowa siwakuti akuwaona Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndife sitingafanane naye, amangofuna kutipulumutsa. Mavuto amene tikuwaona ku Malawi kuno sikuti akuwaona ndi ulendo wachina Matemba ndi timu yawo ya Muvi wa Chilungamoyi. Amene aja sangafanane ndi ife, amangotilankhulira kufuna kutipulumutsa ife Amalawi. Mavuto amene tikuwaona ndife Mmalawi amene tikuchola kumudzi kumakanjira, kumpoto wa boma la Mangochi, kumakanjirako, ndi amene tikumana mmavuto amenewa, kuphatikizapo zilazinzanga osauka ngati ine ndemwewa. Koma wotiuza ulendo wachina Matemba ndi azinzawo, timu yawo ya Muvi wa Chilungamo yonse imatiunikira, kuphatikizapo mtsogoleri wa chipani cha UDF amene ali wolemekezeka Atupele Muluzi. Tingomupemphera madalitso kwa Mulungu kuti Mulungu apitirize kumpasa moyo wautali kufikira mpaka na mfundo zake zidzaperesere Mmalawi adzazidyerere, inshallah. Kotero mfundo zimene sizidzayang'ana chipembedzo, sizidzayang'ana chigawo, mfundo zimene sizidzayang'ana mtundu, koma mfundo zimene ziti adzatibweretsera Amalawi tonse pamodzi ndi kumadyerera limodzi, kukwina kuti kusangalala, tikuyimba nyimbo yoti timachedwa kuti, timachedwa kuti, wotipusitsa anatipusitsa mnthawi yoyitali. Tikadakhala tidamvera poyamba pompaja, lero bwenzi tili patali. Izi zidzachitika nthawi imeneyoyo nkuti titayamba kudyererano tsopano mboma la utsogoleri wa Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Mulungu akudalitseni, mabwana anga olemekezeka nonse, kuphatikizaponso mwapaderadera inuyo anzathu apa Muvi wa Chilungamo ndi chipani apa Muvi wa Chilungamo nonse, timu yonse. Mulungu azikudalitsani, azikupatsani moyo wathanzi, wachisangalalo, komanso chitetezo pena paliponse pamene muli, komanso azikupatsani, kukuonjezerani madalitso pa ntchito yolemetsa imene mukuigwira ndi kuwatumikira Amalawiko, komanso pakanga chepe kamene inuyo mumachotsa, kaya kugula ma data kuti mulankhule powaunikira Amalawi, kaya mumagula kaya komanso timisonga misonga timene mumapanga powathandiza Amalawi amene akuvutikitsitsa kuno kumudzi, zonsezo tu Mulungu akuona. Kotero Mulungu, aliyense mwa inu amene mukupanga chisoni chimene chacho ndi kumatithandiza kudzera m'mawu kutiunikira, kutithandiza ife kudzera kanga chepe kamene mukutipatsa, komanso kudzera mu kuwunikira kumene mukutiwunikira, zonsezo kuti Mulungu azikumverani chisoni ndipo mulimbikire. Wakumva tili kumva, wosamva ndi wosamva. Nchifukwa yake anati si onse amene amati "Ambuye, Ambuye" akalowa ku ufumu wakumwamba, koma wakuchita chifuniro cha Ambuyewo ndi amene ati akalowa ku ufumu wakumwamba. Ndi chimodzimodzi, sikuti inuyo mukamatiwunikira, sikuti tonse tonse ndi amene tingamve nthawi imodzi ayi, koma limbikirani, pitirizani kutiwunikira awiri atatu. Tsiku lina tikadzamva, tikadzamvetsa ndi kuwawunikira azinzathu, ndithudi mudzaona zonse malingaliro anu adzaperesera mpakana tonse tidzakhala anthu oti chilungamo chidzatipeza. Zotsatira zake tonse tidzaunjikana pamodzi ndi kupangana chimodzi kuti tikapereke support yathu kwa Atupele Muluzi mchipani cha UDF. Ndipo zosakayikitsa, Mulungu ali nafe. Zikomo kwambiri. Mulungu azikulipirani zabwino, anyamata inu apa Muvi wa Chilungamo. Mulungu akudalitseni. Zikomo.